Buona mattina a ciui. Anca a la coma che venas con un poio. Saluto a di. Un veno a gli accusto. Odio mi parola spiritu pioniero de per automata traducado. E chi è uno anche o ecce estas esperantisto. Kial li faras tion? Do, la ĉefa kialo. Per automate traduci. Do, il più clarivo qui la lingua uso, mi sei passa la tradizione di Esperanto, che il tuo lingua è la sua nuova lingua, per me. Mi ne usa la vorta in lingua, per indichi mal come lingua. Quancam, odio sulla la premo dell'angla, ogni mixas la concetto. Se tradizie esperanto sequas la franza in voio, e tu significas che lingua esas longa. Cai, se vi vola scusi pli generala termino, e anche un mal come i lingui, a un e come i lingui, in esperanto non mi diris antaŭ la dua mondmilito ĉiam lingvaĵo, ĉar tio estas langaĵo de la franca. France kaj France. Kial estas oportune klarigi tion nun? Ĉar mi diris ekzemple la reale caractero in de reale caractero in Wilkins che fatte in estas lingue e linguaggio kai poste mi parlo spri programmi linguaggio che esis la maniero in codigi in forma e computido sed vedo rinde mi diras vi vidas che resprimo programma lingua se tio estas trompo effettive e confuso la ideo kai eble estas grave ce la riditi un lungo. Per chi è stata la cefa differenza inter lingua e linguaggio? Mi chiede esperantisto e zia strebone. Cioè, non è stata la chiamata ieri assano naturezzo della però, naturezzo della consiglia. Se il fatto che come lingue avas che è nomata duopra l'articolazione, non significa
fonemaro kaj morfemaro. Tio estas la ĉefa propreco de homaj lingvoj, kiu distingas homaj lingvoj de nehomaj lingvoj. Vi ne povas paroli en programlingvaĵo C kaj aĉeti panon. Eĉ vi ne povas fari tion per realaj karakteroj, ĉar tio estas nur konceptoj. Kaj la diferenco estas ĝuste tio. Fonemoj, kie oni scias en lingvistiko, fonemoj ne havas enhavon, havas distingita sonon en la sistemo de la lingvo, sed ne enhavo, ne signifo, aparta signifo. Tio mi volas substreki, ĉar alikaze eble ne estos klare kion mi parolos poste. Mi parolas multe pri formaliĝo, kaj formaliĝo de lingvaĵo ĝuste estas forigi tiun proprieton kaj fokusiĝi je la rilatoj, sintaksaj rilatoj aŭ je nur la semantika parto. Ĉu tio estas sufiĉe klara? Ĉar tio estas grava punkto. Jes. La malsano inter lingvo kaj lingvaĵo. Jes. Mi ne kapis la punkto. Mi faros ekzemplon. Mi prendo la esperanta vorto cato. Chi li può analizzare? Tu maniera. Laura sono in cato. Io adesso Laura sono in. No, Laura fonemo in. Per la tua articolazione, è la morfemo. Ca, o. Exemple, chi oggi significa? Si può scontrastare. Sato, che tu significa che so, che il co, che sa strufonemo. Ciar vi havas paron, in cui ci sono, estas la samai, crom uno. Tio estas la maniera por trovi la fonemo de lingvo. Exemple, in esperanto ni povas diri, kato. Longa a cato. Ĉu tio ŝanĝas la signifon? Ke ne. Sed ekzemple en la germana, se vi diras ŝtat aŭ ŝtat, tio estas du malsamaj vortoj, ĉu ne? Tute malsamaj. Tio signifas, ke en la germana tiu duobla a estas fonemo, ĉar vi havas paron, kio nur unu sono estas malsama. Tiu proprieto de fonemoj kaj fonetiko ne ekzistas en lingvaĵo. Nur homaj lingvoj havas. Kaj pro tio Esperanto ne estas malhoma lingvo fakte. Kaj tio estas la diferenco inter la filozofaj lingvoj derivataj de Wilkins, ekzemple, kaj de multaj aliaj, kiu ni ne vidis, kaj la tie nomataj a posterioraj lingvoj. Do, tiuj plan lingvoj kiu havas la duoblan artikulacion, kiam vi povas trovi tion kaj tion. Tio estas ege grava, ĉar kiam ni parolas pri per aŭtomata tradukado, ni vidas nur, ni uzas la vorton tradukado. Por skriba lingvo kaj interpretado por parola. Do ekzemple en la Eŭropa Parlamento estas homoj, kiu rekte devas aŭdi kaj tuj interpreti al aliulo. Kelkfoje oni diras traduki, sed tio ne estas bona kutimo laŭ mi.
Cioè, traducado pli bone oni fa che oni usas nur por textoi. Mi havas definitan texton en lingvo che volas rehavi la saman texton en alia lingvo. Io ti posso scriva, scrive io parole. Tio estas clare? Mi esperas che yes, char, ni devas giusto il marchi che ni ai pioniroi occupiggia di nostro traducato né per interpretato cari effettive è la tuta tra la tuta storia di arte fare di intelligentezzo che ogni video poste beh non se mai mi credas di video stio di video che la focus o ci è messa per traducato c'ha interpretato estas jam for della rego unue che tio è stanca un argomento che un esempio ni che l'esperantista può ascolti c'ha che poi ogni altro sto esperanto ne estas sputila c'ha la macchina e solo cion per automata traducato che ni può dire yes e che c'ho anche interpretato oh ne io penso spregio ne io kai neniu eĉ imagas kiel fari ĝin. Tio estas tro komplika. Tro komplika afero. Do, nun tio jam estas iom respondo al la kontraŭargumento. Tio estas defendo de la kontraŭargumento kartezia, efektive. Ĉar kartezio diris: maŝinoj neniam atingos la nivelon por regi lingvon kiel homoj. Kaj ni povas diri ke tra tuta la historio de informatiko ni jam forĵetis la duono della problema che adesso si è interpretato. Yes. Quando vuoi cantare il telefono e più idea che se non è la uomo voce o destra si avrà più un problema? Yes, giusto, che adesso sparto dal problema effettive. Non è buone venis? Sed, ogni clopodas nur comprenigi la fonemoi, la sonoi, né la significa. Ci può essere un passo per... Yes, vero, vero. Un grande passo? Gis nun, es ne exista stru prototipo per tio. Oni tutte disigas la du problemi. Gis nun, oni ne havas es ne prototipo per fare tio. Cari, imago, la plei granda problemo, tio rilate, esas rilate alla... chi non mi dias in Esperanto? Alla flansigno della testo como punto crisigno cioè chi ha mi parolas vi chi è homo chi si povas leggi cioè mi havas la antropologia in pruvo in tio cioè estas massa mille se homo ne si povas leggi compreni la parola la el parolo vi tutte vense resonas per como e punto, crisigno, tutte ordinare. Vi mettas la giusta in pausa. C'è più che se ne scrive. Yes, yes, chi vi pensas? Se tio comprenigi la pausa, comprenigi la pausa al computio, estas tutte ordinare affero. Cioè, molto voi, la prei molto della recon programmi, che io reconas la sonon cae transformas la audan en texton, esas nun fluo da vortoi, cae nenio flansin. Es la comerzae nun tempo, cae tio anca esas, da un tipo grava fero. Cae programma qui fate la sam materia sed inverse con la vendula, che è sempre de computio. O, tio esas agli tutte alia fero. Cine poveste... Ne, char esas alia. Ne, char la problema estas alia. Se vi inversas la sagon, vi havas tutte alia problema. Char vi, se vi ekkomencas la problema rekte de texto, vi havas strukturon. Se vi komencas de elparolo, vi ne havas strukturon efektive. Aŭ havas alian strukturon, kun multe da paŭzoj, reprenoj. Imagu, se vi iam vidis transcribon de conversazio, estas ege necredibla la unua fojon. Ĉar vi legas ka vi komprenas preskaŭ nenion, kial oni
pausas je la mezo de vorto kaj frenas kaj redias la saman fojon plurfoje kaj kelkfoje la gramatiko ne estas tute ĝusta sed ili la konversacio fluas kaj ĝenerale ju pli la konversacio estas neformala des pli ĝi havas malpli da strukturo kaj tio ankaŭ Se mi povas imagi che tu ne sei stiamo fuori che ne immagino. Oh, buone. No, buone, sed la vero è che in un tempo è ce ne nio propodas fari rectan prototipo in accademia o in esport centro, mi diras. È ce ne. E do tio iam estas fortanimo. Viene vere fortanimo. Ciui klopodas kaj fokusiĝas ĉe la traduka parto. Jes. Estas flanka afero, sed eble signifas. En la jaro 1910 mi vidis maŝinon en kiu oni povus enmeti la skribatan Esperanton. Kai la maschino parolis Esperante. Yes. Oni certe ne povas fari tion kun aliaj lingvoj. Yes. Sed la reguloj indikis ke tio eblas. Yes. Rilate al Esperanto. Yes. Sed rigardu. Mi povus diri preskaŭ ne ebla, ĉar vi parolis pri la silentoj. Sed en la viva parolo ne nur la silentoj havas diversajn apartajn signifojn, sed la mangestoj, la mieno, kaj ĝi ne estas enmetigebla en la nigran skatolon. Kiam vi aŭskultas la radion, vi ne havas la geston, tamen mi komprenas. Do tio oni povas disigi. Ne certe same vi komprenas. Kaŭ se vi ekkrios ion, kaŭ vi detos dum parolante, tio ankaŭ estas malfacile kaptebla. Estas laboro por programistoj. Jes. Okuliĝu. Ti estas novaj programistoj, kiuj faras artefaritan inteligencon. Mi opinias, ke ekde tiam, ke mia poŝtelefono rekonas la vorton, mi opinias, ke poste eble estas grandega paŝo. Sed de frazo. Sed por mi ne estas neimagebla. Jes. De vorto al frazo estas grandaj, multaj paŝoj. Jes. Jes. Jes, eble tio postulos tutan kurson, efektive. Ĉar jes, estas granda problemo. Kaj por respondi al la rimarko de Paŭlo, estas kelkaj manieroj por rekonigi la mienon ankaŭ. Se vi enmetas specialajn iluaĵojn sur la kelkaj punktoj de la vizaĝo kaj vi instruas ke se vi estas tie estas feliĉa kaj tie trista, al la komputilo poste por komparo de la mienoj povas iom kompreni. Tio ekzistas. Tio jam ekzistas. Do, efektive, estas multfaceta. Problema. Mi vidis jes. Tamen se sentente interese. Ĉar kiam ne tio estas ankaŭ parto de la problemo, ke tio estas parto de artefarita inteligenteco. Do ne tute devoiĝo, tio estas ankaŭ plezuro por mi. Kaj
Nu, la afero che mi vola su strecchi, che ci vuoi ti vuoi aspetto che unieri marchi scuneti, ci ti è. Estis è la storia del punto, ritractita in molti posti, nennù. Do, almeno gis la octeca in diaroi, la el parolato, la riconda del parolato, la riconda della mienoi, che ti vuoi aspetto e estis tutte for de arte farita intelligentezza. Kai tio signifas tio estas la kialo per kio ni fokusiĝas pri tradukado per aŭtomata tradukado. Do nun ni vidas la du pionirojn. Ni tio estas efektive parmente vena Franco, ne Franco devena meno che mi dies chiaro, kaj dankon al Herbert la clarigo ĉar diris estas iomete strange ke Franco iĝas armeno, efektive jes, estas armeno ke iĝis Franco. Do ni ne scias multe pri sia vivo, li mortis en 1960. Sed mi ne scias multe, efektive. Do, mi scias, ke li studis inĝenierion en Armenujo kaj en Sankt-Peterburgo. Poste li iam li iĝis rekonata en ĉi tiu jaro 1933, kiam li pretigis patentis sian inventaĵon servo mekanik. Estas mekanika servo en Esperanto. Kaj kia estas la jaro de la patento? Unua rimarko estas ekzakte la nomo, ĉar ni vidas novan difinigan metaforon. La metaforon per kiu ni ne plu parolas pri menso, sed pri cerbo, ne idealisma aliro, sed realisma aliro laŭ filozofia vidpunkto. Do la metaforo estas ke la hardvaro, oni diras nuntempe, la apparataro similas al homa cerbo. Kaj tio estas nova. Kaj ĝis nun ni vidis nur simileco al menso, al la abstrakta, intelekta scipovo de homo, ne al la fizika organo kiu permesas al ni pensi. Kaj li prezentis ĉi tiun Tio una maŝinon en la Pariza Universala Ekspozicio en 1937. Mi scias, ke la Universala Ekspozicio estis granda momento por montri novigojn en la unua duono de la dudeka jarcento. Kaj ĉi tiam estis nur prototipo. Tio signifas, ke estis duonfunkcianta maŝino. La maŝino estis granda iomete kiel ĉi tiu skatolo, tiu legkuvitro, kaj vi povas enmeti en ĝi paperbendon pretigitan antaŭe kaj li eliras, elire vi vidas la tradukon. Kie ĝi funkciis? En kiu
Do, la lingvo, la lingvo estis do, la e la modelo estis tie. Estas nia nigra skatolo. Kvar lingvoj. Nigraj lingvoj. Angla, germana, rusa, hispana. Kaj je lingvo? Ne, kompromete na Franca. No, ti je suficija interesa. Kaj, la struttura je piena. E si speziala memoro. Exemplo.
articolo 1 definas lingvo, ciu alineo definas traduco. Okay. Imagu, exemple, che vi volas traduci de Esperanto alla Francia, cae vi volas diri iom, kiel mi sendis telegramon della posto ufficeio. Vi povas diri tio, mi sendita telegramo posto ufficeio. Sempre posizio, se ne afferro, e tema qui telegrafa lingua. Telegrafa fac lingua. Do, chi mi faras? Mi taipas, exemple, mi. Chi mi taipas la mo? Cai la i, poste mi devas dire che tio esas la fino della vorto, cai vi aglacas specialan butonon, cai nun la motoro serĉas la giusta e combino e della tuoi che correspondas al mi. Kai, mi metas in memoria je. Poste vi mi metas la duan vorton sendita kai ambo je koko po. Esas ege simpla afero. Kio oni parolas pri tio en la jargono de per automata traducisto e recta paradigma. Recta paradigma significa traduco per automata traduco word al word. Qui la ordo che un vi en metas. To se vi havas diversa en vort ordo, vi povas tocare anche o quelca in malgratage, effettive. Esas ege simpla, bruta, se vi volas. Ma ducon? Si, devi suffice longi dauri. Yes. Fakte. Fakte, brave. Ciar, se vi volas enmeti sintaxon o morfologion, la fero ege complicas. Cari, tio esas necredeble, ciar, vi devas memoria la jaro, ciu? Esis la tridecca. Cari, kio succede? Kio casis en 1937? Tio maschino postulis multon da laboro, pro construi, mi povas imagi. Cari, estis du clientoi, speciale cliente. Uno la armeo, cae la via la Franza posto. Cae pro tio li comencis perfectigi la prototipo por construi du plen funzionanta in machino. Se, chi ocasis en 1939? La duomo milito. Cae, cio finigis la do l'armeo che la posto havis alia in urgen taskoi in tiu kai la povrulo es tutte li havis tiun taskon li plen uzis sian tempon kai li dio pagis li kai do li finis sian vivon kiel mizerulo bedaŭrinde se li sukcesis savi la du prototipoj kai post la dua mondmilito io usonano Michel Corbet, kiu estis Franz de Vena, kai laboris ĉe la un oficejo de UNESCO en Parizo, sukcesis intervjui li. Kai publikis artikolon en la franca, ĝuste en jaro 1960. Du monatoj poste, la inventinto mortis. Tio estis la malĝoja afero. Kaj ĝuste ĉar li verkis en multeno de UNESCO en la franca, neniu rimarkis tion. Ĉar kiel li diris hieraŭ, la moderna historio de informatiko parolas ĉefe la angla. Kaj do neniu pli teratentis tion, ĉar estis fakĵurnalo, kaj ni devas atendi jaron 2000. Por
havi articolo nel facciurnalo informatica, più raccontas ci historia. Top, tio esis la afero. Ciò esas demando in partito? Top, se ne è due ni povas. Fai un pausa, che posto in parola per la esperantisto che ho proposto traduci per meccanico, per macchina. Do pausa, 10 minuti, 20 minuti. Do, buone, Paolo, stai in demando in la pausa, che non mi peta sta lì, resta lì la demanda pubblica. La demanda estas, ciu se iu si volemas? Pri la sciencaj artikoloj de sinjoro Kevedo, kiun vi menciis hieraŭ, ĉu ili estas atingeblaj rete aŭ manpreneble en iu arkivejo? Jes. Mi ne trovis ilin unue per rete, efektive. Mi trovis nur la francan eseon, sed estas esperantlingva artikolo, ne, hispanlingva artikolo en Esperanta gazeto, tio, kaj ĉi tiu artikolo havas aŭtoron, kaj eble oni povas turni al tiu aŭtoro, kiu estas hispan-esperantisto. Do, eble li scias. Mi pensas, ke estinte la prezidanton de la Reala Akademio de la Sciencoj, en la Reala Akademio de la Sciencoj nepre estos archivo, cioè ci tivo estos la plei granda in cae grava istituzio de Hispanuio per tivo aferoi. Cae do, nepre devas esti io. Sed, tio, la mi posturas laboro. Me da urinde, effettive, oni presto ne niam parolas per tivo pioniero de ni, effettive, de nia comunumo. Povas esti interesse, interesse starigi repopularigi la afferon cae eble repubblichi l'articolo. Mi povas ripensi tion cae scrivi al tio signoro, mi havas la hispanlingva articolo, cae se mi trovos io nain, mi donos a di, per rete, cae eble mi anco povas paro prelegi per tio, in un mio caso, esempio schiacci, ne? Yeah. No, buone. Però li dividas con la tua... Oh no, buone, mi forgessi smenzii di un fatto. La architettura della meccanica cervo è stessa simila al compute machine e costruita in la fin decari, chiaro. Due decari poste. Giusto la che maniera la hardware si sparita, si spiega che simila alla computino e qui essi costruita in Musono giusto post da un momento. Ti ho fatto stanca o prima però. Do nulla, mi ha due più miro. Tenis risulto in la sama iaro di azioni, se uno ne conis la via, tutte se ne vende, cioè immagino che lì venis de Orenburg, nella sud parte di Urala e Montoi, e il famiglio che è viro estis laboristo e fervoio. Se vi estis ege lerta, inter la fratoi, che do oni mandis lin studi ce Universitato di San Petersburgo, gis la inflamo della unua mondmilito. Occasis la comunisma revoluzio in iaro 1907, che li daurigi sia studio in tutio nomata Institut Krasnoi Professori, Instituto de Ruggia e Professoroi, fondita la lavoro degli Enim e 1901. Chi li collaboris alla Granda Soveta Enciclopedia?
lingvo de la ĉefa taksko estis kun verki Valla o Sovetunio fermigi sa extra mondo tio signifas che kion Trojanski faris estis tute nekonata eksterlande. Kaj kion li faris efektive? Oni nomis lin la Charles Babbage de per automata tradukado. Ĉar li obtenis patenton, sovetan patenton, en la sama jaro de akcidento, sed depende, 1933. Pri kio? Pri maŝino pli granda ol tiu de Arzuni, granda kiel skribo tablo, kaj tiu skribo tablo en havas kiel oni diras jes en havas la maŝinon ene kaŝite en la skribo tablo, do kiu volas uzi la skribo tablon rekte uzas la maŝinon sed vidas nenion. Nove la concetto di Nicolas Cartoso. Attendi la fine della tua. C'è un buon Eron. C'è un tio blu o essere sterure con la laudato, con la donna. Il mio icona stia un... Chi è un viaudas e la registrata questa stia un... Uno sessis. Yes. Yes, ĉu vi estas preta? Yes. Bone, dankon. Yes. Kaj li havis male la mekanika cerbo, li ne sekvis la rusan la rektan paradigmon, sed pensis pli kompleksan esprimpovan sistemon. Kaj ĉar li estis esperantisto, li uzis la esperantajn ĉefajn finaĵojn. Kaj do kodigitaj laŭ nomoj, verboj, adverboj, cirkonstancoj, adjektivoj. Kaj tio miaj ĉefaj finaĵoj estis la maniero por rekodigi. Mi donas al vi ekzemplon. No, estas sufiĉe facile. Mi povas doni ekzemplon en itala. Kiam mi diras akvo, akva, en la talas mi devas diri tale aqua, se ĉi tie vi uzas la grekan vorton hidriko. Kaj se vi ne scias, ne uzas Esperanto kiel per granto, vi ne tuj komprenas la rilaton inter hidriko kaj aqua. Ĉar ĉi tio estas latine vena vorto kaj la dia estas greke vena vorto, kaj en la plimulto de la lingvoj okazas multfoje ĉi tio, ĉu ne? Sed en Esperanto estas multa reguleco, kiel ni ĉiuj scias. Kaj ĝuste tiu reguleco estas por li la bazo por konstrui la ontologion. Kio se ĝi signifas? Signifas, ke la sistema existia. Havas nia nigra skatolo. Mi supozu ke ni havas tekston skribita en Franca, ekzemple. En la Franca, kiu nomiĝas A. Por enigi en la maŝino, mi devas preni la tekston kaj flanka ĉiu vorto, mi ne scias, do mi havas ĉi tie, jes, thank you.
la mapo de la mondo montras. Por fare tion, oni devas aldoni. Genitiva formo oni devas diri de en Esperanto, kaj do oni prenas nomojn aŭ grupnomojn, nomgrupoj per ankaŭ kun artikoloj kaj infinitivaj verboj, ekzemple, ke devas aldoni la ĝustan kategorion, la ĝustan klason. Ĉu vi komprenas? Tute mane, kio devas fari mane? Homo, kio devas spertuli pri tio? Do oni ne povas uzi rekte la maŝinon sen koni enkodigo de la teksto. Iun fazo mi ne komprenas la duan la U plus por diri la mapo de la mondo. La mapo de la mondo montras. Fali kine timon. Mi eris eset bone. Vi forigas la preposición de tie kaj elmetas en tiu speciala kodo. Tio estas kodo. Se vi havas akuzativon, estas o plus no. Kaj tie i plus as, ekzemple. Plus as. Kaj vi devas enkodigi la tekston. Kaj vi devas tion scii, vi devas lerni kia maniere tion fari, ĉar tio ne estas tute. Ĉar tio estas via maniero por transformi io de A al A a signo, signita. Tio signifas, ke la teksto estas preparita por la maŝino. Tio okazis multfoje poste. Ne vi povas rekte preni tekston kaj enmeti en maŝino. Vi devas pretigi tion. Alimaniere la maŝino non povas kompreni. Kaj ekzakte tio estis la maniero kiu faris Trojanski. Tio oni nomas pretiga fazo por meti en la traduko per automata traduka maŝino. Kaj poste kio okazas? La maŝino rigardas, traserĉas la giusta in columno, che non è la tutta portata, se è dura la parola della portata effettiva, per la giusta in forma, e righe, una io simile a io, no, e per mi uso simile la russa, c'è un po' più simile la russa, la germana, ad esempio. E tableau Gaspi O. Forprenas la Francia e inventas la Germana. Cai lassas la speciale signo. E tio estas O punt. Faso. Cai alia homo devas preni tio kai rimetti la preposizione, kai la giusta vortordo. Do, io un pli riccia sistema compare con un tio di azioni. Cioè, questa ontologio malantavole. Se vi memoras la reale in caractero, in essa stia il mal simile. Mi paroli spri transcenda i particloi. Tio particloi che io povas changi esempio de Monaco a Monacheio, mi deva saldoni speciale a partito un tornire loco de io simile e tio essa sta la sama feo se lì ne tutte inventis li prendis rette dell'esperanto cioè lì diris esperanto funcionas esperanto essa buona modello per la lia lingvoi cae lì usis chie lingvoi anche la germana Franza alla russa pedo in Europa lingvoi io un parenza con Esperanto, do tio estis anche tutte ne malgrazia solo, forse. Cai
vi obtenis grandegan resulton por tiu tempo, pardon, tiu resultoi estis che li successis encodigi 80.000 russai radicoli. Imago che la città della lingua della russa usa i malpi decumili. Ne, perdono, ne la città della russa è stata dumili. Dumili. Tolstoi usa decumili. No, e poi se metti Tolstoi che è molto lì, che era tutta russa portaro, inclusive dell'arcaismo lì, essa cent du dec mil radicoli. Ok? È un vero grandioso risultato. Cioè, lì successi, lì encodigis comenzante della eliga lingua che ociam esis la russa, cioè la zero esis avi bonan russan traducon en la russa, okay? E te tio per esperanto li encodigis la lire morte nella lire lingua. Tio esis la maniera, lì antologia. E anche lì pensis la problema di sinonimoi e homonimoi. Tio, estas sinonimoi, tu mi conosco la vostra, mi prende, mi clarigas. Tia maniere vi povas mal ambiguigi la tuto. Exemple, se vi volas parole pri matematica con crudo, che ne rilata sarà ludo per concoi, oni dias, oni la macina propona salvi matematiche, che è clarico. Cioè, tia esis, pratica solvo por tio problema. Tio problema de sinonimezzo cae de pronimezzo esas grandiosa problema por machina. Grandiosa. Char, oni besonatas multo da compreno pri la enhavo. Cae tio se posturas semantico, posturas ontologio. Che è un altro sprano problema o relata alla anima lingua. Yes. Yes. Yes, yes, exacte. Exacte. Cai ne hazarde, chiam temas pri la angla lingua,
homoi pli fokusiĝas al la skriba parto, ĉar la skriba parto povas malanguigigi la multajn kazojn de homonimio. Efektive ekzistas homonimio kaj homografio. Homografio estas nur samsameco de la skribmaniero, sed oni parolas tion malegale. En multe lingvo tio okazas, mi povas diri en la itala. Se vi prononcas laŭ simila esperanta maniero kapitano, estas ekzakte kapitano samkiel en Esperanto. Sed se vi havas la akcento ĉi tie, kapitano, estas okazas, estas formo de okazas. Sed ni ne plu skribas la akcentoj ĉi tie, kaj tio signifas, ke ni havas homografaj vortoj, kiu ne estas homonimoj efektive laŭ la parolo. Sed tio estas vera detalo. Do, tio estas kio mi volas klarigi al vi pri tio. Kaj kio okazis poste? Malfacilaĵoj al li, ĉar tute abrupte en Sovetunio Esperanto iĝis malfavorata lingvo, kiel eble vi scias. Ĉu vi scias tion? Ne, eble ne. Mi neniam scias antaŭ to. Mi povas rakonti tion al vi iomete. Kiu legis la danĝera lingvo de Ulrich Lings? Certe scias. Jes, do, vi scias. Do, vi scias tion aferon. Do, dum la periodo de Stalino? Jes, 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 fakte. Fakte, sed ankaŭ iomete antaŭe. Estis momento kiu oni pripensis Esperanton kiel la lingvo de la tuta Sovetunio kaj por ne doni avantaĝon al la rusoj. Sed tio kiom tio opcio forfalis, Esperanto forfalis ankaŭ. Kaj fakte en la fino de la tridekaj jaroj, antaŭ la dua mondmilito, tio okazis. Kaj la povera Trojanski devis diri, ke la tuta maŝino estis tute fuŝa, ĉar li uzis Esperanton kaj li petis oficialan pardonon al la partio por ne perdi la posedon. Kaj ĝuste por tio tio patento iĝis en io etaĝo subtera etaĝo de Sankt-Petersburgo, kaj estis reprenita nun ege poste efektive de nove in jaro 2000. Oni povis legi ion artikolon in jaro 2000. Li antaŭe neniu sciis pri tio. Kaj tio, kiam tio konaro estis sciate de la fakuloj per automata tradukado, ili ege miris pri tio. Ĉar ĉi tiu modelo, kio oni nomas tiu paradigmo, pivot lingua, kio signifas, ke vi elektas lingvon kio por pivoti la strukturon de la aliaj, ĉi tiu paradigmo en per automata traduca faco, oni usis en la 1910-ai. Ne antaŭe. Tio estas alia paradigmo efektive, tute pli kompleksa, kompare kun la rekta paradigmo, ekzemple. Kaj do, tio estas la nia historio kaj iom interplekto de esperantistoj kun la historio labra, historio de informatiko. Kiam mi povas diri, do, nun mi povas, jes, poi pensas ke mi povas fini ĉi tie, mi nun enkondukas kion okazos poste. Pri kio ni parolos morgaŭ?
Estas momento por repreni momente mian tempurinion. Informatico. Dankon por via atento kaj diskuto.